أنت العليم بأن كسري متلفي، والقلب يشكو من مصاب مثقلي مثقالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kuyamikira konse kwabwino ndi kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala, madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki wathu wokondeka, mtumiki wathu olemekezeka, mtumiki wathu Muhammad, akubanja ake komanso ndi ophunzira ake. Bale wangu olemekezeka, takumananso pano pa Taiba Islamic TV kupatsana uthenga wa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Choncho wina aliyense angokhala chero ndi kumvetsera mwachidwi ndi kutolapo ziwiri zitatu kuchokera pa mutu wathu umene tifatikambirane pano. Kodi mukamadzamwalira mudzasiya mbiri yanji? Mukamadzamwalira mudzasiya mbiri yanji? Tikadzamwalira tidzasiya mbiri yanji? وفي صحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة سوداء كانت تقوم المسجد. Ndafandi kupasireni nkhani ya mzimayi amene anali wakuda mu nthawi ya mtumiki wathu olemekezeka Muhammad, madalitso ndi mtendere zipite kwa iye. Mzimayi ameneyi kana titakumu limasjida, iyeyo amasamalira pa mzikiti. Fafaqadaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndipo mtumiki sallallahu alayhi wasallam anamusowa mzimayi uja, kapena kuti anasowa m'maso mwa mtumiki wathu olemekezeka. Mtumiki samamuona akafika pa mzikiti mzimayi amene. Fasala anha, mtumiki anafunsa za mzimayiyo. Qalu matat, masahaba adayankha kunena kuti mzimayi ujatu adafa, adamwalira. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam anali wokhudzidwa kwambiri. Chifukwa chiyani mtumiki sakudziwa zakumwalira kwa mzimayi? Chifukwa chonena kuti mzimayiyo anamwalira nthawi ya usiku, mtumiki kulibeko, ndipo masahaba anangopanga mwambo wa maliro nokayika kumanda mtumiki asanadziwitsidwe, ndipo mwambo wonse unatheka, unatha, zinapita. Komano chifukwa chonena kuti mtumiki akafika pa mzikiti samamuona mzimayi uja, izi zinapangitsa kunena kuti afunse, ndipo mpaka atauzidwa kunena kuti adamwalira mzimayi ameneyi, adanena mtumiki sallallahu mofunsa kunena kuti afala kuntum adhantumuni, ndi chifukwa chani simapempha chilolezo kwa ine pa nkhani ya mwambo wa maliro a mzimayi amene? Dulluni ala qabriha, kandionetseni kumene munamuyika m'manda. Fadalloho, ndio masahaba anamtenga mtumiki wathu olemekezeka ulendo naye kumanda na akamuonetsa pamene panayikidwa mzimayi amene. Ndipo atafika malo amenewa, fasalla alaiha, mtumiki adapemphera salatul janaza, kumpemphereranso mzimayi uja kachikena, ngakhale kunena kuti masahaba anatampempherera kale ku nyumba, koma zinamukhudza mtumiki malingana ndi ntchito yaikulu imene mzimayi amene amagwira, kuti mpaka napempherenso salatul janaza, kumpempherera mzimayi amene. Uku ndikufunikira kwa ntchito yaikulu kwambiri imene mzimayi amagwira, imene imaoneka yonyozeka m'maso mwa anthu, yosamalira pa mzikiti. Ndipo mtumiki atamaliza kuswali swala imeneyi pamanda, adanena mtumiki unena kuti inna hadhihi al-qubura, ndithudi manda onse amene ali apa kaburi ya mzimayiyu, manda amene azungulira kaburi ya mzimayi amene, mamuluatan zulumatan ala ahliha, monse munadzaza ndi mdima, monse munadzaza ndi mdima. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala yunawiruha alayhim bi salati alayhim, koma Mulungu subhanahu wa ta'ala wapereka dangalira, waika magetsi, waika mababu manda onse ya mzimayiyu, komanso manda onse amene azungulira kaburi ya mzimayi amene, monse mwawala chifukwa cha swala yanga imene apangaya. Bale wangu olemekezeka, ife tikuphunzira chani kuchokera mu nkhani imeneyi? Tiye tiphunziremo tonse amene tikumva uthenga umenewu kwena kuti mzimayi ameneyi adasiya mbiri ya mtengo wapatali, mbiri yabwino kwambiri imene ikadatchuka, ikadamveka mpaka na lero lino, komanso mpaka na mapeto a dziko lapansi. Timafunira zabwino Mulungu subhanahu kuti azipasa mtendere mpaka na kutha kwa dziko lapansi. Anthu akukamba nkhani ya mzimayi amene adasiya ntchito imene imaoneka ngati yonyozeka, imene lero lino munthu akamasamalira pa mzikiti amaoneka ngati kuti ndi wopepera, kapena wasowa zochita, kapena amadikira masadaka zolandira kuchokera kwa amwenye ndi zina zotero. Komano sizoona. Ndifuna kuti ndingopereka ulangizi kwa onse amene amasamalira mizikiti ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, kwena kuti musagwire ntchito chifukwa chosangalatsa munthu. Munthu simungakwanitse kumusangalatsa. Munthu ndi wokhumudwitsa kwambiri, koma ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala yekha amene sangakhumudwitse, amene iyeyo adzakhala nanu pano pa dziko lapansi, m'manda, komanso nakupatsani malo omaliza akumtendere ku janna. Ndifuna ndipereke uthengawu kuchokera mu phunziro limene ife tikulimva kuchokera mu nkhani imeneyi. Inu ndi ine pamene tidzamwalira, tikamadzamwalira tidzasiya mbiri yanji? Funso limeneli wina aliyense azidzifunsa. Ife tikamagwira ntchito pano pa dziko lapansi, tizigwira ntchito zonena kuti mkati mwakemo muli thawabu, muli malipiro, muli connection, muli link, muli network ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Tisamagwire ntchito yopanda network ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ntchito imeneyoyo idzakhala habaa mansura, ngati fumbi longowulutsira lopanda ntchito. Ndafuna ndipereke uthenga uku kunena kuti tiye tilimbikire kugwira ntchito zabwino mnthawi ya mayeso ino. Tiye tilimbikire kugwira ntchito zabwino. Mzimayi amene adalibe chuma, mzimayi amene adali munthu wosauka, mzimayi amene adali munthu wakuda, komano iyeyo thupi lake adaonetsetsa kuti nzeru zake, thupi lake, magazi ake, iyeyo adzipereke ndi umphawi wake pomatumikira pa mzikiti, kumakatunga madzi, kusesa mu mzikiti, kukolopa. Zimenezi nzotheka kwa munthu mphawi. Ndipo iyeyo zidampangisa mtumiki kumpangira dowa. Pakali pano mzimayi amene ali ku janna. Tonse amene tiseyo amene tili nkuthekera kukhala ndi chuma ndi makobiri, nafenso tiye tionetsetse kunena kuti ngati kuthekera tilibe komasamalira malo ngati amenewa, kugwira ntchito ngati zimenezi, tiye tionetsetse kunena kuti ndalama zathu zigwire ntchito. Pali anthu ena ake amene akumakanika, akumalepera kumapita ku mzikiti kukapemphera chifukwa chosowekera zovala. Ife zovala tili nazo, ina nkumang'amba kumapanga zikolopa, zimenezi zikumatheka. Komatu nkumaona kunena kuti anthu ena akulepera kupita ku mzikiti chifukwa chosowekera chotani? Zovala. Mulungu adatiuza m'Qur'an kunena kuti khudhu zinatakum inda kulli masjidin, zivala zovala zooneka bwino popita kukampembedza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Bale wangu olemekezeka, iwe ndi ine tikuwaona anthu ena amene akumasowekera sopo weniweniyo kumakampembedza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Sopo kumachita kuti ifeyo sopoyo tikumatha kumsiya mwina pa sinki nikumasungunuka pamene tili ndi madzi osamulabada, chifukwa tinaye sopo kwambiri. Koma pali anthu ena akusowekera kuti akhale twahara, ukhondo woti iwowa kuchapira zovala ndikupita kukampembedza Mulungu subhanahu wa ta'ala. Uthenga wanga ndionena kuti tiye tigwirisire ntchito ndalama zathu moyenera, komanso tigwirisire ntchito thupi lathu moyenera, kutumikira ntchito imene ingasangalatse Mulungu subhanahu wa ta'ala. M'bale wanga olemekezeka, lidzafika tsiku limene inu ndi ine tonse tidzapezeka zonena kuti tamwalira, tili mjeneza. Anthu adzabwera kudzafuna kuena kuti akaonerere mwambo wathu wa maliro. Nthawi yopempherera yakwana, anthu adzuke pamene akhala kuti apembedze, ampempherere munthu amene uja chisoni ndi chifundo cha Mulungu subhanahu wa ta'ala. M'bale wanga olemekezeka, si onse amene amayima pamene pajapa amene amakhala mchifundo ndi munthu womwalira, ayi. Koma padzapezeka munthu wina amene iweyo unkampasa chovala, padzapezeka munthu wina amene iweyo umampasa chakudya, amene umampasa soko. Akadzamva za kumwalira kwako adzayima paswala ndi mtima wokhudzumuka wa chisoni kwambiri, ndipo akamadzalankhula kunena kuti Allahumma ghfirillah, Ambuye Mulungu khululukireni ameneyi, Ambuye Mulungu mvere chisoni ameneyi. Wallahi idzakhala zochokera pansi pa mtima chifukwa cha ntchito yaikulu yabwino imene iweyo unayisiya mwa munthu ameneyi, ndipo anthu amenewo adzakhala akukumbukira ntchito yako yopambana ngati imeneyi, ndipo dua yawo Mulungu subhanahu wa ta'ala adzayilandira mosavuta. Tiye timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti ifeyo tidzasiye ntchito zabwino pomwalira, tidzasiye ntchito zoyipa. Anthu asadzanene ma WhatsApp, ma Facebook kunena kuti tipume, chachita bwino kumwalira, chachita bwino kufa. No, chifukwa angelo adzangoti amin, koma anthu adzanene kunena kuti munthu uja anali munthu wabwino ndipo watisiya, kumene akupitako Mulungu amulandire, ampatse mtendere. Ndikafika yapa, Mulungu akudalitseni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taiba Islamic TV, Taiba Islamic TV, Taiba Islamic.